Ate marihuale Tuhan, namadongani hamisa dari bagasa tikyo. Naing tangingono nami mahatam. Hingga roha do pikiran nami. Di bagasa anakmu Yesus Kristus martangi angkang Tuhan. Amin. Horas madihita sa luhuna. Talihoma jamita pertanyaan mana tersurat di buku tulu Musa bidu 10 sia amuka mai sia naya sia satu ayat 10 walu sono madidok disi usaha madihita takasma tapai hutihu molo digotil hamu perpue ni tanomuna dan jadi sudah gotilonmu duru ni haumamu jala dan jadi joputon muna namar bisik-bisik di panabian muna perpue ni hawangkurmu pe dan sudah gotilonmu jala unang pola papungu-pungu perbue namar bisik-bisik di porlak angkurmu iko pasobuamu doi dihalak na bogos dohot dihalak dagang ayau do Jehovah di batamu naik dan jadi hamu manako jeladang jadi hamu margabus jeladang jadi hamu masih pauto-utuan jeladang jadi hamu manolon na tutu marhite-hite warhu asa unang marlea bahenon mu warni di batam ayahu do Jehovah dan jadi rupaun mudonganmu manang doboonmu ugasanna jaladang jadi pohoonmu upani halak pangula pola saharo di manugut dan jadi buraanmu halak nanengel jaladang jadi wahinonmu partutuhan di zulu ni halak nama pitung ikon habiaranmu do de batamu ayau do Jehovah dan jadi papeolonmu uhum di paruhuman dan jadi hamu marnida nida buhi palea halak na bogus pasangap halak na sangap ikon marhite sian hati goran uhumonmu donganmu dan jadi homangalak mana ruho kata maka tarungamu sabangso jaladang jadi hohehe manidangi dopak mudar ni dongamu ayau do Jehovah dan jadi hosomomu dongamu di bagasar roham alaikon marsipai motho tudongamu asa unang mania dosa ho ala ibana dan jadi balosonomu na jahat jaladang jadi marsuni-sunia roham tuanak di bangsong ikon haholongamu dongamu jorma songo dirim ayau do Jehovah hamo kadongan na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus takas do sudiro hita makati dakon ia debatata ima debata nabadia ala debata nabadia ro debatata matomopa sa luhut na arong di sadok portibio terlumobi jolma na tinopanay imahita naing totong mangulu di bagasan haberiau mangulu di bagasa kaberiaon totu sahali ikon di pataridahon marhite-hite ulaon manang marhite-hite parsauran na dinggan maradopot di bata dohot maradopon dongacau majala ido nagabe hatadian niaka si huto Kristus ikon marparangi nabedia ay nabedia do di bata amo kadongan na hinaholongan ni Yesus Kristus atong ahado tona ni di bata asa totong mangulu zol may di bagasa kabadiaon marhite-hite si Musa di pasahat turpuhon nakaningan takas do di sidi patorang songo dia do ngulu niaka na porsea na manghuto Jesus
asa toktong di bagasan habadiaon takas di sidi dok na berzulu sahali didok ima mangurupiah kana bogus tidok di sina kaningan molo di gotil ho parbueni tanomu dang jadi sudah gotilo muduruni haumamu jaladang jadi joputon muna namar pisik-pisik di panabian muna manarihon akana bogus mangurupi aka nahurangan siani diajari ro hita asa mangolu di bagasan kepedulian walau tungadong akana bogus kana hurangan nasomangan nasomarama nasomarina ditonga-tongata aditongos di batadoi asa sarihonota ngulu nasida asa dipaimo donang hita ditonga-tonga diturbuhon sian sudena daula nata dapot HP dak sudei ikon tapuota alai ikut tinggal honot tarong adong asa adong bueton nyaka naso mangan aka naso dapota si panganon songo jolma nama buat aka eba-eba ni panabian songon na dihauma ni sibuasi asa na perjulo nanang dohonon na ima manarihon kepedulian tutonga-tonga ni nahumalian na peduahon kamu kadongan nanangi dauta marhite-hite turpuhon ima asa tung di hagigi hode batado HP na menghalalkan segala cara asa dapotan haulion mana ngasa dapotan keberhasilan takas do disi dan dihalomo hode bata didok do disi dan jadi hamu manako dan jadi hamu margabus dan jadi hamu masih pauto-toan dan jadi hamu manolon na tutu asa unang marlea bahenomu goar ni debata dihasuguhon dihagigihon debatado halak na menghalalkan segala cara asa berhasil nguluna alai dia na diikil debata imangulu na jujur di bagasa pardalanan ni nguluna ai ido di halomo debata asa unang marlea debata tidok disi nakani namangihut anangi daud tamarhite-hite turbuhon takas taida di ayat 14 ima ngulu na marhabadiaon termasuk doi halak na toktong menghormati aka namartihas di perdalanan ni nguluna asa tak lomorohan ide bata gabe pangisahi jolmai dan lomoroha jolmai dan lomorohan ide bata gabe mangisahi alai ikon gabe halak na saling menghormati na memberi semangat hidup kepada orang-orang yang halak namartihas ido diigil debata namangi utama kadongan taida muse sian turpuhi takas do didok di ayat 10 onong dan jadi ho mangalak manaruho kata makata dongamu sabangso jada dan jadi ho hihi manidang dopak mudar ni dongamu ayau do jahuba nena fitnah cucuk do masa netaida pardalanan di nguluta ima fitnah madok aka hata na sututu nyebarkan gosip pahata-hata donganna di bagasan pardalanan ni nguluna alai tengok mahata itu hata madok orang yang memfitnah tidak layak datang ke hadapan Tuhan halak naulu memfitnah dang tamai ro tu rupa ni debata dak tamai ro marsoba tu debata karena orang yang memfitnah
tidak layak datang ke hadapan Tuhan. Didok do mesti dipangunjungi ni ayati ayau do di bata. Kalau didok ayau do di bata dan ngasong naso di boto di bata do selalu nah asitongan ni nah hinatahon ni sasahalak mulu di batu pape gabus mulu di batu pape fitnah mulu di batu pape jabarkan gosip naso toho ayau do di bata di boto di bata do selalu nah asitongan nai namagi utama karongan taida musay na nang dohono ni turbuhon di ayat 10 pitu didok di sidang jadi kosongamu dongamu di bagasar roham alai kon marsipaingot ho tulungamu asa unang mania dosa ho ala ibana una kosomi dongamu alai paingot tutu daktar bahen so saya dong aka persoalan terbaik so saya dong mama bahen hasik ni roha alai marhite-hite turbuhon ipaingot asa gabe marsipaingota boy masa do persoalan na geleng persoalan na mekmet alai gabe badabulun ujungna alai ang turbuhon paingot kita asa ikon marsipaingotan asa unang tubuh perselisian asa unang tubuh perbeda-bedaan hamo kadongan na hinaholongan di bagas sa Jesus Kristus ngulu na marhabadiaon ido tutu diajarhon tuhata marhite-hite turpuhon alai digijang ni saluhu na iboy tarula saluhu na sinakaninga siya na berjulu sa tupangujungi ni turpuhon tutu sahali ikon jumolo adong roha holong di bagasan dirita so ngodia do hita patu paholong tu bagasan ngoluta maradopo dongata colma ala memang itu hataridaan niaka nama kaporsiai di bata pargabus do halak nama dok holong rohana tu di bata HP di hosomi dongan na colma so dia mai bana maka holongi di bata nasuni idana HP iya de jol dongan na colma na di bereng ibena di humaliang ibena di hosomi alani holong do dasorna mian di bagasan mulut tamaniru Tuhan Yesus atong gabe si parholong mahita asa gabe badiahita di zulu ni di bata amin.